Kardom, Pini ada Birtalong Penili, Samira Singer indicator pin, non Birtang Tompen, Arjekta. Socheng constituency ke parlo hamren pen kilometer thongkep doji ke hello arting arong along harlong kelok ki phurji phan Dr. Tuliram rong hangare ding pen ingpu pontanglo Mines and Mineral Department Gulf of Assam pen patirpi ponsi bangso quartzite mate harlong kelok ki phurji phan siding ponlo Pai pai ni phai hiniar ni arlong kelok ki phuradim kangpu ajai megalong Mines and Mineral Minister Nandita Garlosa HAD Minister Jogen Mohan MLA Rup Singh Tiron MLA Bidya Singh Ingleng Socheng MSC Head Singh Rong Kharpen Danglok EMs MSC Satum May along Chitongdun May along CEM Tuliram Rong Hangpen Kaningji Ponke Kadu Kavi Phan Trok Kep An Bangso Harlong ki phuralong pen Medu Long Dunji Pusi Pangdakpon Koson pen si bangso harlong ki phur lapen ladaga habara phan ali alam the CM Tuliram rong hang pen lason si ningjipon Mines and Mineral Department ke itum tangka poisa long lepin la sita non pen abang ke itum Carmel Autonomous Council ta 60% ke long po la pen ke 40% ke Assam government po aprang itum long de kaita lage ponan tame ma state government atom sichaya Sita non Dr. Himanta Biswa Sarma Chief Minister Dengdet pen Chingwai Ching Sayang Bong pen iletum ke 60% pen bat bom pan 100% long la pen langpi along Karbi langpi along letai tum alang tai tum alang roita sa Karbi langpin pen anan ingkan hu SC hut pen chenglok non an Congress government atulo sita itum revenue long lepen sa non Chief Minister pen Chingwai Ching Sai pen itum pan ke cheng ke 6% nang people 12% morning kan ke nang people nang bat bom si iletum phan Carmel Autonomous Council pen revenue nang peak polata 12% ke nang PG pusi alhamdulillah chak la pen ke 6% ke minus tok jir pen iletum phan nang pialo lasi Karbiang long yong si la higher revenue yong si banglo pulong te iletum akapre ka sayang deng tame imithanga king imithanga charge ab ji awar sai bangke long ikpo non belek aworeng awar sai Carmel Autonomous Council andar create ji puita akapre pechan ji puita la bangke litum Carmel Autonomous Council aja kong lendoik po non nili laningkan pho angbong revenue ka pe bajia phan non unan ke nili bori ponji la pen claim pon momlo lasi tax department nili additional commissioner pen chenglok superintendent of tax pen chenglok inspector of tax pen chenglok pen an niltum dak woreng awar sai pilo lasi ke bang yani ta ko ki ponje phan nitum bori pon dak Manja Dilai Dimapur Towar non ke Arakia Hormuki Roya Towara TV nang Lakha Ihuma Bolero Pan Kangdunsi Arlopin Arakia Hormu Heroine Morphin Hehui Neptunlong Raikoma Chikri Alana Long Kaching Nang Atumamen Laki Manipur Asor Rajas Lakandri Kumar Gajimer Lapin Manipur Sinapatia Sor Tangamba Marian Mai Hendo Alanglik Tumaphan Raikoma Chakre Tum Arju Horbomlo Pini ada berta kila pansikang tonpeglo domi thakmi kurang tu